Dhammaṭṭhā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ဘူႇ လောက စောင့်ကြပ် နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ် ရွာစောင့်နတ် အိမ်စောင့်နတ် ကျောင်းစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂါတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ မြေစောင့်နတ် ရေစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ် ပစ္စုနတ် စတုလောကပါလနတ်၊ တခြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ဂုမ္ဘဏ် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗ အစရှိသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ သပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဘူႇ လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြရန် အကျွန်ုပ်သည် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာသုခကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဆန္ဒဖြင့် မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ဟောကြားတော်မူအပ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရား ဒေသနာတော်နှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရား ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရဲစဲမည်ဖြစ်ပါ၍၊ ဘူႇ လောက စောင့်ကြပ် နတ်များအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ် ရွာစောင့်နတ် အိမ်စောင့်နတ် ကျောင်းစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂါတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ မြေစောင့်နတ် ရေစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ် ပစ္စုနတ် စတုလောကပါလနတ်၊ တခြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ဂုမ္ဘဏ် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗ အစရှိသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ သပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဘူႇ လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ အကျွန်ုပ်သည် ရွတ်ဆိုပူဇော်လတံ့ဖြစ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရား ဒေသနာတော်နှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရား ဒေသနာတော်ကို ရိုသေလေးစားစွာဖြင့် နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Sahetukaṃ dhammaṃ taṃ tattho, ahetuko dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe taṃ tattho, vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Ahetukaṃ dhammaṃ taṃ tattho, ahetuko dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ taṃ tattha tayo khandhā, dve khandhe paṭisandhikkhaṇe, na hetuyā dve na adhipatiyā cha, na purejā te ca na pacchājā te ca, na āsevane ca na kamme saṭṭhāne na vipāke ca, na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ca. Hetupaccayā na adhipatiyā tīṇi, na purejāti tīṇi, na pacchājāti tīṇi, na āsevane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na vippayutte tīṇi. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, anantare dve, kamme dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve, magge ekaṃ, avigate dve. Sahetuko dhammo sahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Sahetukā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Sahetuko dhammo ahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Sahetukā hetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Sahetuko dhammo sahetukassa ca ahetukassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Sahetukā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Ahetuko dhammo ahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ahetuko dhammo sahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Ahetuko dhammo sahetukassa ca ahetukassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ Cittaṃ samuṭṭhānaṃ aneca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Sahetuko dhammo sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavegghati. Pubbe dussinnāni paccavegghati. Jhānaṃ udayitvā jhānaṃ paccavegghati. Ariyamaggaṃ udayitvā maggaṃ paccavekkhanti. Phalaṃ paccavekkhanti. Pahīne kilese vikkhambhite kilese pubbe sahetuke khandhe aniccato domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe sahetuko vipāko saddhārammaṇatā uppajjati. Sesopariyañāṇena sahetukacittaṃsmiṃ khittācittaṃ jānanti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa sahetukakhandhā itthīvīta ñāṇassa sesopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupākañāṇassa anāgataṃsa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahetuke khandhe ārabbha sahetukakhandhā uppajjanti. Sahetuko dhammo ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahetuke khandhe aniccato domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe ahetuko vipāko saddhārammaṇatā uppajjati. Sahetuke khandhe ārabbha ahetukakhandhā sammoho ca uppajjanti. Sahetuko dhammo sahetukassa ca ahetukassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahetuke khandhe ārabbha vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā sammoho ca uppajjanti. Ahetuko dhammo ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nibbānaṃ āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ vuḍḍhuṃ ahetuke khandhe sammohañca aniccato domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe ahetuko vipāko saddhārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ahetuke khandhe sammohañca ārabbha ahetukakhandhā sammoho ca uppajjanti. Ahetuko dhammo sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyaṃ nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhuttaṃ osadhānassa maggassa phalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyaṃ ahetuke pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkhambhite kilese pubbe cakkhuṃ vuḍḍhuṃ ahetuke khandhe sammohañca aniccato domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe sahetuko vipāko saddhārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Sesopariyañāṇena ahetukacittaṃsmiṃ khittācittaṃ jānanti. Ahetukakhandhā itthīvīta ñāṇassa sesopariyañāṇassa ahetukacittaṃsmiṃ khittācittaṃ jānanti. Ahetukakhandhā itthīvīta ñāṇassa sesopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgataṃsa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ahetuke khandhe sammohañca ārabbha sahetukakhandhā uppajjanti. Ahetuko dhammo sahetukassa ca ahetukassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ ārabbha vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā sammoho ca uppajjanti. Sotaṃ vuḍḍhuṃ ahetuke khandhe sammohañca ārabbha vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā sammoho ca uppajjanti. Sahetuko ca ahetuko ca dhammā sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. အာလွန်တော် နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် ချစ်ခင်စေအပ်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ အမျိုးအနွယ်အမည်တို့ကို ထုတ်ဖော်၍ ဟောကြားတော်မူရာဖြစ်သော ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝစေနိုင်သော မဟာသမယသုတ္တံ တရားဒေသနာတော်မြတ်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရဲစေပါမယ်။ Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāya aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Sahassaṃ āgirāti, sahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iccete doḷadasahatthā yakkhā nānattavaṇṇino, vītāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino. Sabbe devatā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Ete mahārājāno puttāpi satabāho indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janesabho, āguṃ pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgā sānāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjha passaṃ citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamāgāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamagaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhitavā, suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhitavā, nakkhattāni purakkhitvā āguṃ mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā, athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati, khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Tabbi jīvitā dassenti dassaṭṭhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Tiṭṭhanti devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahasсе deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, sarato paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ.